hérna, þetta er eitthvað sem heitir norsk materiel. Það notaði svo í skóla. Námsefni? Já, námsefni. Og já, þetta er margföldunar. Fyrir margföldunartöflunar. Það virkar svoleiðis að fyrst leggum bara fram svona mottu, svo leggum bara fram litla meða mottu. Það geta allir með þetta bláir. En fyrir nýju sem töfluna, hér nýju stafur, þá eru þeir bláir. Svona lítur boxi út sem erum allir perlustafurinni. Hvað eru perlustafir? Perlustafir er það sem að maður setur upp, ég mun setja upp eftir þarna. Hvað tákna perlustafirnir? Þeir tákna einn svona til dæmis, tákna þrjá, einn svona tákna einn, einn svona tákna tvo, einn svona tákna fjóra, einn svona tákna fimm. Eitt svona tákna sex, eitt svona tákna sjö, eitt svona tákna átta, eitt svona tákna níu og eitt svona tákna tíu. Þannig að til dæmis, ef ég ætla að gera þessu 36, segir ég, tek ég þrjá svona tíu og eitt svona. 36. En ég mun leggja það upp þetta á eftir. Þá mun ég nota mjög mikið af þessum hérna stöðum af því að ég er að gera nýju sinnum töfluna núna. Svona. Svona. Nú þarf ég að fara að ýta á stopp. Ætlar að segja eitthvað að lokum? Já, eins og það virkar er að maður setur fram svona, setur fyrir til þess einu sinni nýju, eitt svona, svo tvo hér og þrjá hér og þessu sem við. Og svo gerum við perlustafir til þess einu sinni nýju, verður nýju, tvisvar sinni nýju er á, já, og svo framvegis. Er þetta 18? Já, þetta er 18. Er þetta ekki 28? Jú, þetta. En svo klippum og svona, já, ég þarf að skerja.